Malu lot, nang fiu mai tot kalai. Tātou tālo. Le atua tō tasi pa iae, le ta mā, le alo, ma le ngang pa ia. O lo walofa, o lo walofa wa sili lava lea le li ie le mātou atua. Whaftai tele le mātou tamae, lo atangia lava le wha maoni o lo walofa, e ala le nei tai a fau, ma le nei as fau. Ua malefua mai whanunga le lei tai o lo tunu. E me se foi e tali tonu wha pe nāsi o mātou tunu atua, mai lava i maunga te tele, se o lava i se o pito i titi le li ie. Whaftai lo fisoa soani mai, whaatonu fōlau mai a o whawhenga i ei tai o lo tunu. Ma le talano ina, ma le lufi ina o te mau ainga. Ua se manuia o Samoa ma ona tangata. Whaftai le li ie, tai lo fisoa soani mai ma lo whaalai au mai. Iei taimi mātou te fisoa iai. Pita i mātou te langona le mawhanawhana o lo whaamalu mai. Mātou te langona ina pēr lo soa soani mai. Nei e whapea nāo na mātou. Whaatau nuu mea umo le mātou ngā ruenga ala i mātou walawina. Ia i whaatau nuu ina so se mewa e soa soani mai ai. Mai te leo tu ulafo ina te tai o tunu. Mātou tālo nei aso. Ia usufono mai o e te mai. Soa soani mai ma whaala i au mai. Mai pēr lo tu tele ma onu sai. Wha mahoni. Ia mai se lava le whapale pale. Nei whapea nāo na tonu ai a mātou whelafo inga. Ma mātou whae unga whai le li e whamanuia tapo inga si o mātou tunu. Mai lava i maunga tele si o lava i se o pitu i titi le ngato samo nei o tunu ma mau. Ia i eilu o lofa ma lo wanga le li e. Le ufafa ma le ufale o lo tunu nei aso. Ia i eilu wha unga mana i o tangata lo mātou tamai. Mātou talo o ao mātou sem wha le tonu lau sira whangpa ia. Mātou talo i e wha mangalo le fonga tai o lo tunu. E la lava Yesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. Baptai. O te whasisilatu a amtaria neta o manga le whono ao, whai tūla whono. Ua tala mai le langi ma malu o le atua o lo whaavaya e Samoa. Whaalia fo il vani manimo ngā luenga ma mana au na ao. O tātou o oai nei whaseu, a e saa i mao mali e. No o tātou toi whisira whai i le manuia le nei tai au fau. O te whaatalo whaatua i pa ia o le pārimene, e fio mai o lau fionga o te tai o le malo, lau fionga o te mai tai pārimia, si hoi lau fionga o sui pārimia man pa ia o le kapineta. Tai nane rea fio mai o tō fionga i minstalo o lango. Si o lau fionga o te tai o le tuangai, e fo sui te tai ma sui ma manu uma o le tātou pārimene, tai au manuia, ma lor soi fua manuia ma le langi ma maa. E whaatalo whaatu fo i la fio mai o whaalurunga ma tanga ruenga, whaalapitonga tu ma oti o tātou ma lor, ma lo soi fua manuia. Se sira whaafonga tapo i mai le tunu i on tūlanga whaaluperupeina e whaatalo whaatu lau pārimene nei tai au. Tapo i maia ma le manuia. O saun fo tātou maota mo le whaawawina o le tātou ngā ruenga ia talo ar whangtalai ia tafutafafunga i le nganga o le atua lo o tō finangalo. Manuia le sunga fono lau fionga te maitai pārimia ma lau kapineta anga le le atua yusu ngā fono uma le tunu. Manuia fo il tapu i mai o Samoa. Ngā ruenga o le aso taun malo. Whaitongo tula fonto whaofi. Tula fonto whaofi o whatawino tupe ru oru wharu oru lima. Pe la fo inga whaauau. I lunga o whaitongo whaalua. Aso fono lona fitu.
E tolpo tau manga le fono au fe tula fono le po ua mai atal fui tau le fionga le mista puna ofa natura ma sisi manga i mtaupu sa la ngai sa unuanga fa lau tele a sui fono le parlemene me lea ia leo mai tawatu ia o le whaasolonga laman sa uno iei le tumatai parmia ia o leo wa o mai i lau fionga le mista o sota inga ia me se foi le motofono Samoa, Parmene, ia, lau fionga mista, ia, o lava noa le tatfui tau hui niso, tau sala ngā. Ele, sui mamalu le mauta. Ia, se tula mei lau fionga le mista, se fu malu loina. Alo whaftai lau fionga le fongslai. Maise le mamalu nei Parmene, mamalu. Tula iatu ona o le sao noanga te fionga te tae o le tua ngai sa whape mai o lo wa le la mai le ma o le awai an po e iei se me tau e fi wha mamlama ia sa o awai se whonsanga ma se au malanga mai whafo sa o whaangoi le wipi o le kapineta ka o te le tu ua morta ia o le wha ma ua no fua le whanoi o lo fionga ia mau te pia tali atu i mea le sa langa e le fionga matua inga mawa e. Wa ano i nei, o te whatua lafo e mai an whabombonga ngoi on mista. Te mantua lau fionga le fongflai se tasio nofo inga. Sa tua ina ai e se tasio whaipule sa nofo mai laitu. Le ngoi o to filau se i plo. Le whatua le lafo le mota. Ma whate ale. Se fulu lua masina na wa ese ele foi pule mal morta ona ole famani ala leo lo tu la yatu ele mama ele minsta so i fu malo ina tu inga pe ona tu la mai le fionga minsta ya pe la tu la yatu le lo fionga manu ele mama ese yatu ai pe u folinga ele o savalia tu langa o tato tu la fontu ma ia i le tautelangi o stangata e le mawhainta le atu ma ua le tasi foi le lua tua inga le fionga te tae li tua ngai la leo tau whatu atu lafo ina mai an whamanianga o mea ia tau ngau iai mi sta e le mama i le kapineta lau fionga le fongstrai la leo lo tu la yat tele fa lo nei sui il te i le tu ngai salo asu e se mi sta fa lo il te i le tu ngai su el mi sta so fu mali sia lang langan yo no manatu a u matu ya tele tu inga ai le o ale fa manga na lo fio ngo fongtra le mafu anga na lion to sean po ona se tasio au malanga mai fafo mai seina sa fia feilo i mai ona o iai ni fu fuanga mo le soi fu mal mo fu mal ia la tai le ua maua le finangalo lo fionga le minsta ia e manatu le fua on sai mai lo fionga le te tu ngai se fa tu tala no fua sai mai ia o tu fa maru lo fionga le minsta tu so le mta pu atu na mai ele am tanga tatu fontanga ni tai au Taluai o nemta upu ia o le po na pogo o mana whaamanga loai. Le fionga le minsta ma te tai le tuangai. Ia o upu lava i te tonu o le maotal nei ma o lo whaamau maufu e tatu whaamau maunga. Le ala le e popole ai le no foa. Ne i tatu toe o i tua ia ua uman whaamanga loai. O le mafu anga leo o manatua i e tau pean whaino atu i lau fionga i le minsta so fua maloloina ia ua uman fo ina whaamanga loai le po na po ma uma fo fai le tala fo talai i le po o le tulna e pe ona avatu ia ona o le temi ne ia o le temi o tato o tatiatu tato malo o le tali ia ai o tapa pela o fionga le mista o fionga mista le anga foi ngapai aftai ata lo fatu fo i lau fionga le fonga le fono ma le pai o le mauta ai me se foi fa fonga ta po i mai le tunu
Yo e nā no whaololo maau, tō whae lau fionga le minstao soifo malolo ina. Te manatu lava ua mawai ana nafi o le aso fōu nei. Te lo foi ua fōu mea uma. O a fo i upu matala na whelava sai ana po, ua mawai al pōngi sā. E whaftailo manatu mai lau o fionga i le minstao. Le angana e le au wailo i lo no fo, o le tiuti al kapeneta, o le pui pui. O se ministai leo iai ai o mai ni wha upunga mani tua inga tu ngā ui o lea. Ua mawai atu wasa ana pōla ua fionga le. Whonga whetalai ua manatu fo i lau wa ave lau wha maula longa. Le wau titira tu nel tae au. O lea e mau upuia. Ai wau manatu tatia pe ia i. Se i o mai au ngā tupulanga o le rumana i sila sila i sau noanga wha pe nei. O lo fai pea. Awa ulangona lo lotu wha mangalo. Malie balasi. Ali e wha uilo fina ngalo i tua e tato walo o leua fōri nei aso ma tato ngaluenga. Malo, whaptai lo whionga minista. Whionga tōtrai. Whionga whai. I tura mero whionga minista so po malo. O le ase nau nau. Wai moni lava sato e sea e sa whaalongolongo mai malato. E se mana i o launga le. Te tai o le tua ngai mai la amatanga. A ensi sila mai lo te lo nofu atui. Ia, whai mai loana. Ai ui lea. Lau whionga. Ano ia ia na pōlau whionga. Whātū lafo e mai an mol mau. Mai an mau. Au le so. Whāwhitai. Tai. O le a fo i sine i fu. Tai. E ui a e se le fia. Ma le whautuanga i le whionga tai tai. Fua ia se tap. O matua le soi fua. O ia fo i o levan tai tai le no. Tau ana wha. Tangata matua lanto wha. Ia manuia le so. Malo. Manuia fo i le tai tai. Ia, malo whaptai lo whionga minista so po malo ina. Ia mo lo whina ngalo whaalia. Ia le whau whaali whina ngalo le whionga minista whatu anga mwhinga whaiva. Ia o le tū nā ma le ngāngal nā. Ia e malo a whaptai. Te tonua e te tere fuiso nao ngā. Langa la ngā o mele lei. Ia e whapena na pou ai le anga ilumo le paremene. Ia e whaptai fo i mo lo whina ngalo. E leo toi wha oi tua. Ia tātua anga iluma. Tātua wha mo le tua i rana soasoni mai. Fa ton fo la wol tatu fe au mon tatu nga ruenga ma lo la fa tai ia tu le melo fionga le ni staff so ta inga ma le fono wa fa tu la fono ba tai lo fionga le fono Au fionga le fonga talai. Sa au tu la ia tu fa noi pe ese avalo moa o fe tu sa upo. ia tu ton wa la fionga te le tu nga le wa mai o le fo e fa fonga mai wa le tala na fo ia le wa fa mai ai me le po ma vai tu pasa le fo sa no le fionga mi sta fa tu anga pinga fa ia o te atu ia tu wasa le po o le tai fo ma le fo le aso nei ma na ile to ma na ta to te pa tua me le fa mania le fionga te le tu ngai ia fa wa ta to nga ruenga tu le mero fionga mi sta so ta inga ma pono mana tu le ua fale o le tu al moto a fo il tape nanga pe ona sa no e lo fionga le fongo fondo fina ngalo foi mama natu fatu o le nei aso ma walunga le vi inga o le tua Afitai le tua lona lo fale ma vai. Tato o le foi le nei tai ao. Le sunga fono o le fono sili a Samoa. Va tu lo i pai o le tua lofa ma le lofa muti vale. O le ona le pule ma le pule alofa. Ma le pule tofi. Na afu aia na nafi. O le so ma le lumana. Whātulou le nei usu ngā whono. I le alo whā o le whono whaitula whono sa moa le nei tai au. Le whio lau whionga le whongtalai. Ma le paia maa wa lunga o le pāle mene.
le ofisa o le fono, ma le whailo tusi. Fio lau whionga le mai taipa le mia ma lau ka peneta. Le fio mi stalango lango, te nane le tāpua inga, pa ia maua lunga o whaurulunga o tanga luenga. Whaurulunga o whalapa tonga tu moti al malo. O lo tautua tua vai, a wa Samoa malo manuia. Le tāpua inga, le fiola na fionga le whamsensili. Res tene le whamsinonga sof, o whanua ma sof. A li ima ta mai tae o le whamsinonga. Ma le stala ma le ofisa o whamsinonga. Ta whatolu whawhitawa ngai le nā le whainga maloa Samoa. Ai whaao i le ao ma malu o le malo. Na fionga le tuia ana, tui ma le li whanu. Wa le toa so ala vi le lua malan masiof. Tulou. Ai ale tāpua inga lau whionga le sui o le whunu a sui tofia. Whionga le sui ao. Lau whionga le satele, le mamea, tu le funga ropati ma lau whaltua. Pa ia o lau whainga luenga o le tala le lei. Tai tai o e ka le sia i so se fata. Au whainga luenga te tofia le tua. Awa le tala le leia keriso, le atu Samoa matunu e mamao, tulou. E whaatulou, whaafongafonga tāpua. Samoa le atunu pele wā, ainga ma tama, o tama ma ainga. Le usonga atu mua ma pule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le wā o whono ti. Le motu se sae. Pa ia o le whaleanga fulu, whatui o le motu ma tama whasau. A wā sua ma le vai whanua. Sa ole ma sa le au mua. Le lau niu sa e lua. Pa ia o le motu sa whatui o le motu. La au nā mutasi. Ato to o le whale ula, mātou whātulo. Le whainga malo, le whionga le Coventry. Mauta e lua. Ma malu i sui, fono whaitula, fono ma mautau. O le senate lau wheu. Nei tai au, ia whewhawhi loa isi o tu malo. Tāpua inga mau, lau whainga luenga le tua. Sua lau sunga le toina whatonu, lau whionga le. Pete fono le kare sia. Mal whaltua. E a whawhenga inga taulangi o tātou i tūmalo, so se whata. La whiwheo, ala la ngawha, alo nofo tula whale, ala la tai tauanga se whale alili. Tāpua i maia, se whaiso tātou sao, ina nei tai au. Whionga i whaululunga o tātou mtanga luenga, pul whatonu, whaululunga o whalemeli a ala o whionga i le. Whailo tusi. Tāpuai. Whailo leo whatau vai. Mamoli le tō whaan malo ma le tātou au nang. Ia wale whonua. Samoa le nei tai au. Lau whionga le whongu talai. Whia mata so mātou nau ta inga. Le wha manatu. Ale tusi whaitau aso le nei tai au. E mai au tuo le nei tai au, whawa ina o le tāpua inga. Lo iai le tusi whaitau le nofo inga tupu mua mua le metaupu e lua suma le lima. Whai mua mua o le valu. O le tala i le tāpenanga le tupu o tāwita. Le ngata ua uma o le tāpena ina, whausia ina o le malu malu. A le whaitaunga o le nei aso. O le polo a inga le tupu. Tā pena tāpua inga i le atua. Tā pena ai ana taitai au. O a safo he mana na i o tana.
ma lātou whanau ma le polo inga. Tā pena wha moe moenga mo le vi inga o le atua. Le tupo tā vita o le taitai mo le atua. Tā pena le lumanai mo le atua. E ui o le sino fua inga. E whaia le malu malu ma whatau nuu tā poe. Ai o tā pena ina. E taitai. E alofa moni i lona nuu. Taitai e si la fia le fina ngalo le atua. Ta pena le lumanai. Ta pena le tae ao mo ne tangata. Le taitai e alofa i le atua mo ne tangata. Taitai o ne tangata i le atua. Fata oto ala fua i e tautua o ne tangata i le atua. Taitai wha mua le atua. Whangata leni mo le atua. O le tofi ma le walauina. Le oa ma le tamau ainga. O le maa losi ma le taleni. O mea lofa le atua. Ia tautua ai o ia. Whatino ina ai. Ona vi inga. A whapeo no tātou whai. E le tau mate le manuia. E manatu e whapena. Se nau ta inga. O le nei usunga fono le taia. Sa fata oto e o tua ama tato matua le whawai. Whawai e Samoa. Whawai le tua. Ai se a. Ia fua atu le pā le mene le nei. Si la fia le tua. Lo lato whanau nau ta inga. O le whawai le na. E whaavavau Samoa mo le atua. Whapena le nau ta inga. Le nei vai tu moti. Ma le usunga fono le nei tu maro. O ame umo fatua. Lona fina ngalo. Ma ia pea le atua e whaavavau. Pe manuia pe o maiti ngā. Ono ngā luenga. E le lilo i le atua. Le soifua au auna. E ai fol taime fisili ngia aila mi o tonu. Mo le tautua ma le au auna le lei. O le au auna e usita i lona matai. A ua o tō whinga tu wha solo a le atua. E iai lu taimi, e iai lu tātou tai au. Au whionga le whongwita lai. Mo le leilu tātou ta mau ainga. Ai me whai o na sili ma si tia ma ua lunga i le lumanai. Pe a tau sisi ia pua inga ma ta iala le atua. Ia whai a lea mi o tonu, ia nau le alofa. Ma tau tua ma le loto mau lalo. Lau whionga le whongtalai. Tia wahalu ma le taimi wa sola. E le to yo o iei se tala. Ai wha moe e au ngāna nafi. Wha tonu ai tai au. O le oa ma le tamau a inga uma. O a le atua ia. Nā te wha tupu te leina. O tātou manuia le tamau a inga. Pe apa ia le atua ia Samoa. Maone tangata. Nā te wha manuia i au ngā tupulanga. O e alo lofa ia te ia. Whai mai le wha manatu. A le susunga ia mauru. Ia special le atua. Mea uma tātou te whai. Ia tūlanga ese. Lo tātou wha mua ia i le atua. Mana whe au. Le nā se au o wha moe. Le nei vaenga tu moti. Lau whionga mi stau tupe. Mo le atu le nganga whawhtai. Tele suinga, tele manaonga. O le nei mtanga luenga. Tele ai whatau nuina. Ai mai se, toi matina. O le au whai ngā luenga ngā lulue al malo. E le tu of sota inga. Mo le nganga whawhtai. Lau whionga le i stau tupe. Mai se foi, ya. Whionga le palmia. Tawala tu palmia le mtanga luenga o pisasi.
Ya, ono le peli o le whaatala ula. O le tanga ruenga. Ma le nei vaenga tu moti. Tele o vaenga sa te talo ai. Ma se foi, whaaleo le ngang whaaftai, whaululunga le tanga ruenga tupe. O whionga sao le titi mai ewa, ma lau whai ngā ruenga. E le whai ngō whiela o tō ngā ruenga, te ngai, e le nei vai tau, ma lui tau o le soi fuanga. E mai se, tu ma ale ale, o loa fia i tātou tamau ainga. Lau whionga, fia whaleo whele ngang whaaftai, ia i la whionga le teitei whono ma le komiti tupe, al pāle mene, mou whautuanga tu ina mai, le nei vaenga tu maoti. Ka pena foi, i a whionga i whaipule, sa sau noa, au moi foi tima inga, ia matua lalo, a wale au nanga, whaatino le nem tanga luenga. Lau whionga ele whongfitalai, ele tulai mai o le whainga malo, ma le o atu tono mtanga luenga o sota inga. Ngona le mawhana whana. Ele i tū whata ua ai le tā ua o le ainga. Lau whionga nisi o le sona, na maua li taimi o le tūlai mai. Ai mai se ai, pe a sila pea, le tā ua mea nei o ainga. Whare pena fo i se tā penanga le neim tanga luenga. I ana whainga whawae, ma le una ina o anga tina. Tusa ngā luenga whaatatitia al malo. I le tūlai mai o le whainga malo, o le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Whamanatu mai ai, le tūtā ua o ainga. Ai mai se lava, pe a whea ngai mati ngā ma whainga tā. Lau whionga, o isi o le sona na mapu e mai, nisi o tunu te tele o le malo. O wa ai au whaititia ainga. Ma mata e una le maua wheso swani, i ainga to i titi, ma ainga i titi latu tamau ainga. Pe tae, o le tulai mai o le whainga malo. O au mai e le whaalo tu tele, o lo i e le wha moe le lei mo se lumanai manuia. Una ina ai le whaalangolango, ma le ngā lulu e whaatasi, e tofu sao tu pulanga uma, mo le manuia o Samoa. E mai se ai le whetali tonu ai, ma le whaatua tu ai. Ina ia tu mau, le manuia o na tangata uma. E mai se lava, tali tonunga i pulenga le lei. I tai ala mo le atinai manuia o Samoa, ta pena ai le nei vaenga tu moti. I le whatamau ainga ina o tangata, Samoa i le si la fia, ma le whaonga ina te tau. So ta inga i so se awala. E anu si la fia, so ta inga i telefoni, i po kalame le TV, i telefoni whea veai. E o lava ia o unanga i meli ma o loa whea veai i meli. O loo ta uia i tutonu, le whata ua o le ainga. Lau whionga, i taitaina o ainga i matai, ma mātua. Le vai taule nei, a mai se le nātau sanga wha le tupe u tōna ia. Te le wha lau i loa le nei mta ngā ruenga. Wha lau i loa, e manino tātou tangata i tūla whono. Manino tātou tangata i au wiwi o lo i tutonu ma au lape o tūla whono, lo lima taita ina ai, le au nanga whawhiso tainga. Una lua lau whionga, ia manino tātou tangata, i ngā ruenga le mā lo pui ai, le saunga le mū, ma ia whianga i le whaonga ina o penga te whailangi. A mai se lau whionga, whaonga ina te tau, o penga te whailangi lau whionga. Mo le lei, mo le manuia, o tangata uma. Ngā luenga whalau i loa ia lau whionga, e ngata ia no fosila fia, tai o ainga, tai o nuu, mai tai o i tumalo. A mai se tai o le pāle mene lau whionga.
lau whionga whawhitalai, pe ona sao noa, whionga le sui whawhitalai. Ngā luenga a mata, o lo ta pena ai le sila fia o tātou tangata. Pea ona iai le fuwhanga malo au whatasi ala le ITU lau whionga, latu po kalame o Smart Island. Tu whatasi mal po kalame le FAO, ile latu Digital Village, o lo wa mata ta pena ai, a mata mai le motu manono. O le nganga lau whionga, ia si tia le si la fia o tātou tangata. I le whaonga ina te tau, ma le whaonga ina tala whengai o tūlanga tau whisota inga. Lau whionga o se ngā luenga a mata, o se ngā luenga e tapue, ai o se ngā luenga o lo sa ili fofo, i whaafita uli e alia e mai, i whaatinonga. Lau whionga o ma ua nisi o whaafita uli, ma o lo whanga solo iei ngā luenga, tā penanga mta ngā luenga. Whaafita uli mo mua lau whionga, o le tūlanga connectivity. E lava ona si la fia o le tātou lotu i manono, o lo whaonga ia le tūlanga o le microwave, e anga iai. Te tai, e iei teime, whale tonu ai. Ala lea o lo sa ili awa noa ma sa ili tau mawhai. Ia inisi au ala e mawhai o na whale lei atili ai. Tasi whawhita au lau whionga, o to mai o tātou tangata i le whaongaina. A tonu i le tāpenanga ua whatuina ai ia ni no whanga tututonu po senta se lua e anga i o tātou tangata. A o le telo le ngā haluenga whatinoina o le ao ina. Lau whionga. Ina ia whaonga le lei tātou internet. O le tasi o whawhita au li lau whionga e tula i mai pea lau whionga. O le wa aia le lei ma ia whatu mauina le lei o ia equipment si po le maintenance lau whionga. Mai o isi ia le sona mai tauina pe le telo tausanga ina mai el ploketi ona le aise whaawa wina. Pe ta e ta penanga le neim tanga ina ia le ngata whatino a ia mawhai ona whaawa wina pea lona whatino ngai lumanai. Ai mai se lau whionga le tulanga muli muli. Ia ngā whatauli maina ona whaatupe ma whaawau pea nei au au nanga. Nei ma le lumanai. Lau whionga o le tulanga lona lua lau whionga. Sauno ina fwoi el mauta. Al tā penanga fwoi ale nei matanga aluenga. E mo le lumanai o a inga. O uto walo o ma tātou whanau. Tā penanga mua lau whionga, pea ona si la fia, whaonga ina e alo ma whanau o le internet. Ia una ia, le whaamasani o na whaonga ina e whanau, mai lava le ititi. Se ia o ina vea ma tangata whai ngā luenga ma le lumana i lau whionga. Le tūlai mai o le ainga o le whatutua i le tua Samotas. Ai moise ai le neim tā ngā luenga. Sa ai a male. Le ro fala o fiong ele uti o fasoa pe o lala le na la ina ile fisili le pon po uti o fasoa le uti ma le ma fai ai ona totongi tato internet ai fa vitai le fasoa le fiong le mistau tupe le ua le ngata ua fo ia le telo fa vita uli na ia le connectivity a ua ia le tupe totongi fa a wai le tato internet mo a onga lau whionga al malo. Lau whionga e tā o le tūtā ua lea, pe ona sila iai, o lea ua whaase ea tu lea sele, ma vea ma tupe wha awa, e te tongi il malo, mo internet ia onga. A sila iai lau whionga, i le tūlai me le whainga malo, tele e whawita auli, ma le tele fo ia whawita auli, tūlai mai, pe ao ina tu watu i tua le au nanga. E whawhitai, o lea ua whai, ona whatino ina le newe. Whawhitai rau whionga le, mi stau tupe. Ma le matanga luenga o tupe ala i le ntanga luenga. Aua o le leisi lea manu lau tia le nei matanga luenga.
o le digital transformation. Ia mawhai o tātou tangata anu uma, mai le titi le matua, o na wha o ngā te tau, tātou internet. Lau whionga pēa ona, mai atu le nei vai tau, le ua mawhai e enu tongi na malo, ia whanongalongo whai mali toai, saunanga, ali whai pule, ia mali langonai, le a whaonga ina, nisol nei se leni, ia e whau ai a computer rooms, o le me moni ala o whionga le whangtalai, e leo le tūlanga le nā, pēa ona si le fia, ia le tūlanga le utato iai, tā whai oi le nā, tātu komiti a onga e whaonga le OTG, e se i vanga nā, Lau whionga le whangatwhon. se vanga nā, Ya, malia lau whionga le misase e se peo, whapina ro. Sa e lau ngai, te mino e lau ngai. Ia, ale si mamulama lau whionga Ia, tūlanga se tonu sama. lea o i e l'internet si lea onga na le sa mato tano ina le valu se lau wafe lea wa mai i le Ia, sama. tanga luenga lea Tano. ave lo fiso a onga. A le lau maua, e te tongi e internet si a onga. Ale tūlanga le fi mamulama ai, a wa o na mesa iai. Kako kon kalaki ho lea ngawhai 2 milionga le ngāru. Ia le ngāru aru pere ola. A whaila al kupela lea lea wa mato silo viso a onga. La tu te reiroa la tu po lea tonu al varsila wa whele na watu. Tūlanga le sile e matwalo. Ya, tula me lau whionga mista. Aftai, lau whionga le whangtalai, ia, pēa ona, manino i le saunoa i le whisiki. O lana sile tau ainga ia mātou. O le me tau AI, le la tadi pēa. Lau whionga le whangtalai, manino i o le amatanga. Tau fo ia ino le whawhita auli. Tau musu fo i to e o i le whitia walu ma le teimu o sola. Nanga sa fisiringia le mauta le na manino al whamamanga le tanga luanga. Ai aungo fia pe fo i tua. I le tula i mai. Sa le manino mta whai oi lau whionga. Lau viso a onga. Ai mai se service providers pe ona iai. Ai mai se lava lau whionga. I lea taimi. I le se leni au chichi pe na tui natu. O lo iai tu tonu ina. Ma le tutongi o le internet. Lau whionga. Tūlanga la le sa ngai me ai le saunanga le whionga le palemia. Fo for whawhita auli. Whata oto le anga tonu. Le au for whawhita auli. Whawhita auli tene lau whionga. Whale tonu equipment sai ai. Tele o modem, le se maintenance, tūlanga whapena. Le lau fo ia, ma whai ai lole le maintenance contract. La e le tūlanga le pe ona iai le valu se lau whawhela o whionga. Nen sa unua 2 miliona. 2 miliona na amata ai ma fo ia whawhita auli. Whatau mai equipment, whapi ilunga, run le tausanga atoa, ma wa aile maintenance, lau whionga. Eo lo winga lea lau whionga e le tango fie le tūlanga. Ai wa fo ia le whawhitau, i se taimi titi lau whionga. Ia, pepe pau lea lau whionga o le tulenga ng whaftai, e le whionga le suife pule whaleata. Ia, e le tūlanga whamanatu. Lau whionga pe ona sa unua le, niso sui le potu computer, ia o le nganga ia, ia, ea o le tangia le lo matua sa lenga. Manava mai le ia fia mau se me se tele a waalum whanau o le lumana e o le atunu. Ai ele tonu o le o tātou a mata i. O le manu lau tia le neim tanga luenga. Ia whaonga e alum whanau le internet. O le whaase e le ofiso aonga. Ai monitor e le neim tanga luenga. Le lei connectivity ma le lei whaonga. Ai mai se pol kalame tu inatu. Ia le lei ia tātou wao. Mai se foi le soani tala whengai, ia onga whai a onga. Ia lei pol kalame, a le ni US, pe whapenale, tā penanga, a le tūlanga o tātou potu computer. Ia, tonu oi, o lo o tele awala, ia, talo i le atua, ia tupu tele te mau ainga, a wā selu mana i manuia. Lau whionga il whongu talai ona o mai lea ile tūlanga o puipuinga o alum whanau. Ile tūlanga wai ai. Sauno foi manino i al saunanga le whionga ile suifai pule o le tuma lowe singano numero momoa. Ua i ai le puipuinga ai le ato atoa. Wha whetai i le atua. Ua i ai le puipuinga. Lau whionga le whongu talai. I le whaingo fie le meo technology.
e le whaingo fia fwoi tāpenanga ua lewa nālu, a lewa to atu e whai atuinga. Lau whianga o le infrastructure, ma le tau o le whaatino ino ni ngā ruenga, e le tau ngu fia. Tau fwoi ma whianga i tātou company, o lewa n whaatati tia lātou fuafuang, o lo whanga solo. E lea e, lenga whaleo lenga whaafitai tono le mota, ia i tātou company telefoni, ona ua mairo lātou tau au, e lango o alpuipuinga o lumana. Lau whianga le whongu talai, le sile a wala, le nau el malo, ina ia toi eilo na sao i tono le infrastructure. Aisa, tātou te contribute, tātou te, avelu tātou sao, mai se tūlanga whapenei e le tangu whi. Lau whianga, ia, e whapupu ai, o lo ngā lue pēr whaawau, ia, le neimta ngā luenga, i le tātou filter lea pe ona sau noi e le sui o waisingano no mela mumua, ia, ina ia whale le ia atili, o lo ua saini leisi tātou provider, a o lo whatalitali leisi provider, ona ua ona upgrade anga equipment, ia, e le whaingo whiona tu efte na. E ona whai atu, ia, o le numanai, ia, e a ona fua le lei. Lau whionga e le, wongtalai, ia, se atu le tūlanga isio whainwhawai ngā lulu e eile, neim tā ngā luanga. Lau whionga e le, tūlu vai talua, sa whai eile, le whonoa le, ati nā e o le tātou atunu. O le male lenga le whionga tāmia. O le luma nai, whāmoe moe, tā ngā luenga o sotainga, ma tā ngā luenga le energy. O se lui tau tele lea lau whionga, ma o le ala lea tā pena maali ai, whainga whāwae, ma sa ili, ma nongi i se leni ma resources tala whenga, toi atina e tātou sotainga. Lau whionga, mai tau ina ma le nganga whaaloalo, ia le tele o se leni alu, ale malo, ia na i tūlanga tau sotainga. El fina ngalo, i ta pena le tātou whainga whāwae, ia, ele o toi seanga, ia ona tino lea lau whionga ua maea, ma ua whangasole le tūlanga le approval, le tātou One Government ICT platform. O le nganga ma ua lunga lau whionga, ta pena ma ta pue le to mai i tu tono au whainga luenga le malo, i le vaenga o mea to tino nei lau whionga. Ai mai se, i wha ma avenga le whionga le ministau tupe, i le telo se leni wha alui, tūlanga tau ICT. Lau whionga, sidia ma le 2 miliona le tausanga, e alu tūlanga tau ICT, o le talmanino le lau whionga. Ai, paule tupe maua, mai le tātou regulator, i le ato se 5 miliona le tausanga. Le nganga le lau whionga tā penanga umal nei tanga luenga, ina i wha ma venga le whionga le ministau tupe, ai ia se sao le malo, i le lumana i ala i sota inga lau whionga. Mai o lo manino, le nau ta inga, pe au na amata atu, nau ta inga, ia manuia a inga, ia manuia Samoa. Lau whionga e, whai ui o toise, tā penanga, ia, pe au na manino i sector planner nei, nau ta inga i tautua le malo. Le nau ta inga ia mautu, le malo ia na sota inga. O le nganga maulunga le nala o whionga. Tonu, ia, tele ia, manatu whaalia ma whina ngalo. Ia o lo ta oto ai le kāpeneta lona, le lau o lunga o le whamoe moe. Ia mautu tāpenanga le malo, mo le lumana i manuia o ne tangata. Le ala le ala o whionga e, a sila iai, bea ona whamaalo i ofe, i tupe maua, ma tupe whaalu. Ia ale ne mata ngā luenga ma la lātu moti, me tau i ICT al malo. Ia, lau whionga ele, e inisio sui sa saunua ele tūlanga le infrastructure. Ia inisio pou, ia pēre o tāle whengai, pēa o le nganga le lau whionga. Ia, o lo ia ili tātou regulator, ia e whātoa, ia i whina ngālo whaalia. Ia wale tāle whengai, ia o lo tūlanga ia ili tātou infrastructure ma waenga whapena. Ia, ona whai ui lea lau whionga le whongfutalai, se tau ma whainga ale nei
vaenga tu maoti ai mai se ia tulanga sa sau no ia sui fai pule ia ai mai se ia sui mamalu al mota e le nganga ma walunga e mafai ono tātou mautinoa le lumanai pe a avea o tātou matafa i o tausi le nganga leo le nei a vaenga tu maoti ina ia tausia i tātou lava a tātou fesota inga ina ia mautinoa le lumanai manuia o tātou ainga ia lau whionga le talai ua whai waise nau ta inga on whapele o se tala fia whene si o tumalo o lo no fta puai ia ele nei tumalo le fio o la ngafa mla lo nofo ai mai se le tawanga sese apito ngafa se tala ile ia le tu fala le tas mai lavai la tumalama ia le fio le luama to fa tam tani usoli mai se fa lu finga mal matu ia fanene po tasim fang malama wale fio le fio ngai ia me sa sul to tangloa o to savili ia ale fio usoli lu flufi mal tolo niu pa io songi ma e fio ele fio ngal ta pa fa sina tu samoa mo usoli tau se to valu tolo niu mal lu flufi ia aya se no mataut fio matau tiam tu pola ia fio ia tava sue usoli mal falu flufi ala mona mala ing sala mona fio sa le titi ma so fal pea aya tala fale pa ia le se no mala malu ia ile fio le dio ainga fio puloto la lo tota ngaloa ia aya tala fale mon manu fale lili muli lau fionga pa ia le satalo fio ia lo fanene fio lo tota ngaloa le uso na te to lau talenga talo man ngau malu le satalo aya sa punawa fio lo to fa lo to fale man Samoa fio ala tama mo ta pa mo sori io tato tu maloi o fai nga le tua malo ta po fa fitai mo te talo manu ye fai vo fai puli e mai se so ma vai tau mo fai e ma le fionga nga fitas ya mai ava e tal tonunga ya fa mo le malo ya manu ye sa mo nei man lumana a fane se tala la fionga ile le tanga wenga fa lulunga tanga wenga ya la fionga fao ya e mai se la fionga ngisa por faton e mai se foi le pale mai o fionga to vui e te nane la fionga fe tu sul fondo alor nga lue o e pe ya o puma san ya si la fia ile tole la foi pa u mo lana foafoaga man mia lau tele o tagata ile vale le tau paia lau fai galuega ale malo talo fai aia ma le alofa lau feoga e lē faigofie tautua taʻitaʻi a o le mautinoa manino mea uma i le atua auā o le tofi tuʻufasolo a le atua o aʻo nei au tau tai hao talo man via lo fai ngan malo ya lo fiong fo talai talo man via ma wala to fa le tua mo lo sa wale fondo o fa pena fo lai tu el malu fiong te tai li tu ngai sui te tai ma malu sui fai pula el moto ya fa le tua to fai le tua fa moi le tu fiong pa mia mal cabinet ai mai se le tu al maloi ni sta la ngolang e man wio tu fai o nuele ne aso man wir fonuso sa mo fa tai alo sa no se tu le velo fiong tu te pa Lau fiong al fong ftalai ia fataro fatu ile nei foi tai au fou le fangasolonga o le
ngā luenga le mauta. Ai atonu mai tau atu le mauta o lo avanoa le no whanga le fionga i le minista o aonga. Ona o lo o whangasangasea i le o atua lo na malosi. O leo la au tau aveina ia mata au po le minista. Ai se i o le taimi o le matu whangasalonga o na u talanoa lea i mata au pasala ngā e sui o le mauta. Mo le mata ngā luenga o aonga. Ai whao mai whamonmole. Ia, malo, whaftai. Sa no lau whionga te matai Palmia, whaftai whio mo le whaelo mai. O le whionga le minsta o aonga, ia ono lo whata o tolie ngase. Ia tātou talo pe le tua ia angalelei, ma langmolu, ma whitianga fo le tama, whia ngai mo na ngase. Ia whaftai o leo whaelo mai, ia o le la tau ave lau whionga, ia nisi whio mta upsala ngā sui maurun mauta. Whaftai lau whionga le minsta so ta inga man whuno ao, whaftai mo saunoanga malama, me se foi. Ia o le whaangaso longa mo le anga iluma, ia o mtanga ruenga o lo e tausia, me le whaftai mo le saunoanga, ia te foi upala e au, whatuspa ia malo, whaftai, te tonu foi ua ngā mo tato mo, ia me se foi le whafongfong mai la whenga ruenga mo le tunu, me le whaftai tele mo lu sao. Ia au le itu inatu lewa no ia e asi fia ule fia watu pe le whaftalai o tato whaau ila vea, ia e manatua. Ia, o lo wha mau umalawa e whionga e lim, te mai tai minsta me sa la ngai o tau whina ngalo, sima maro le mauta. Ta ua fwoi o saunoanga te te le tua ngai le so nafi, i le ngalua whaatasi o whaururunga mtanga ruenga ma whalapitonga. Ia e tali whina ngalo o tātou whono, le fwoi lau ta pena e whionga i minsta, ia le ala fwoi lea a whaauila vea, ia tau mai le ano liu o le whaauila vea. Ia, o lea ofisili ni minsta pena ta ua i saulaunga, ina i whaingo fi e tātou ngā ruenga, ua tere na toso tātou ngā ruenga, ona ua tātou talanoa i mea li i talanoa ina mua. A tā penanga whaurunga, tā ngā ruenga whaalapitonga malo, o lawa ngā lulue whaatasi mawhionga minsta, e taritu sao lawa i saunuanga, mamtau salanga, me lea, whaasisilanga lea le whungfutalai, whaingo fi e tātou ngā ruenga. Me lea, ia ua o mai whaasalonga e lau whionga e le tamaitai minsta o whamsinonga, ia lo wa no le alo fiong. Ia fatala fatu lo fiong fong fitalai on mota. Fa pele pa ia maulunga la fio suius fono palmene. Fio lo a fiong al mai tai palmia, lo fiong al sui palmia, saufa inga ia fiong a minstal kapineta. Mau tō a whionga i minsta langolango. Whia fo i lau a whionga le taitai, ma le tui taitai o le tua ngai. Wha pia sui mamalu o le nai tū o le mota. Wha ululunga mtanga luenga mwhalapa pitonga le malo tātou whatasi. Wha pia le whai lau tusi, ma le au whainga luenga a le ofisal fono. Whaatalo whaatu fwoi i tapua inga le whionga le au mamalu le malo, malau masiofo. Lau a whionga le sui o le fono sui tō whia, malau whaltua. Lau a whionga le whamsinsili, pestene, ma le whamsinonga. Whaatalo whaatu i taitai o e kalesia kerisiano i Samoa. Whapea le au whainga luenga tofia le atua, o loo whanono manu a wāse manuia o Samoa. Le whaafonga tapua i mai o se tātou atunu o i on tūlanga whaalupe le ngata i Samoa nei. Whapea fo iso staffa o le laulangi o a whiom papa au ai. Whaftai mo la au tau tapua inga. A o al whaival palmene. A wā o whaiva tapua ia e a e manuia. Whatalofa whaptoa atu fo i tapua inga si o i tu malo. Whasa leleanga numero mua sa le longa matafua. Le nofua whaafeangainga i so se whatu whaitaulanga i tono se tātou tu malo. Le fio tapa au msa le longa, tainane le fio tau whasina ma lala matuatala ma le mamalu toi loto. Whaaftai tele te talo ma lol tapuai. Lau fionga le fonga whitalai. Whaaftai mo le avanoa e tuina tuai tali mata upu. Nā whia aile mtanga luenga o whaamasinonga, i sau noanga sui mamalu le mota.
Mua. Lau whionga le whonga whetalai. Whaftai atu sui whai pulo le mota o lo tutulu lo pea. Se tūlanga o iei nei tā penanga. O teu te unga o tu la whono. E a fua mai pili e tolu le sa pasia le palmene le lua o. Mol sila fia il maota. A onga tasi fofuanga mwhatinonga o lo ngā lulua e matanga luenga ma le loi e sili. E te tau on tu ina mai nisi o te unga o nei tu la whono. I se whonotanga al palmene o lo so ai nei mol nei tau sanga. O le awhionga le sui mamalu o sa whata numero tasi, pe numero mua. Na la ngā le whaia o ni molianga whaasanga, i ni ofisa whaasalalau, e whaaleanga ma whaini whaamatalanga le talwhea ngai le whaamsinonga ma whaamasino. Mole sila fia, o se tasi o mta whaioi o loi e sili, o le pui le whaamsinonga, e matai tū le lei ma whautua mai, pe uanga waa o na mōlia se tangata e whaaleanga, ma whai le whaamasinonga, ma e whai fuafoi i le tū la whono. Ai ao na whaamanino le tū nei, e le ai se tapu, i ofisa whaasalalau e au wai whaamasinonga, ma whaasalalau tau o manga o se mata upu i le aso ma le aso. Se i vanga na ai, ua iei se polo inga le whaamsinonga, e tau fia ai le whaasalauina. O te tautonu e ese mea ia lua, o le whaasalalau o tau o manga, ma le whaasalalau o manatu tau whaaleanga ma whai le whaamsinonga ma whaamsino. O te tautonu o lo ono fouta fo i ai le au whaasalalau. O le mataupu, lau whionga al whonga whitalai, o le mataupu sa sau noa i eile sui mamalu o whaasaleanga numero 5. O le toe sila lea i soli ngātu la whono, ma whaasalanga e pei o na tu inatu i nei soli ngātu la whono. Ai mai se lava soli ngātu la whono matu ia, ma ua whaatuptupula ia i tutonu se tato atunu. Mo le sila fia le whionga de sui mamalu, o tu la whono soli ngātu la whono lua afes fultolu. Ma le tu la whono o whala au whaasaina tasiva no fitu. Leo lo whaata oto mai eitu e ngā soli ngātu la whono. Ma whaasalanga e whae e nātu nei soli ngātu la whono. E iei fo ita iala e muli ta ia e whamsino. I le fuafua ina tatau o se whaasalanga talwhea ngai mo mata uputa i tasi. O lo iei fo lewa noa i le tua leo ma loi e sili e apili ai. Pe a whai uma manatu ua le talwhea ngai se whaasalanga ua tuuina mai e se whamsino. Pe a fuafua e sotu la whono na tūlai mai. O teimi nei foi, o leo ua tu whaatasia mtanga luenga se whainga whaawai, mo le puipuia ma le tinei o soli ngā tū la whono. Crime Prevention Policy. Ma o le whaamoe, o le a vea lea ma whainga whaawai, e 5 taita ina ai e le ngata o le puipuinga, ai maise o le tau mawhai lea tineia soli ngā tū la whono, i le atunu ua hatoa. O mta upe peo na la ngā mai sui mamalu o sa nganga lua, ma sa nganga mua. Lau whionga ele, whangtalai. Ia, ma lia lau whionga minsta. O le mta upe sa ta ua lau whionga suman. O le lama lau whionga. Ia, sao no. O ne whawhtai lau whionga minsta, lewa e tali mai le. Tūlanga le sa ulanga. Ia, whawhtai fo loa, manino ni sio vaenga. Si sira lau whionga i le. Whamsinonga le mamau te le atu. I tama vo le ngalua le malo, e mai aisa mai whawha. A le saul whai unga e pesol fua e. I mai without conviction. O le nganga le a lenga tam whai lau whionga whawhtalai. Pe mo ia wa umana whaia, a sem tau po tauntu tiu pilo ia nei mauta. Awa ha pio le whainga le la whaia, nei whasalanga mamala ia. E le longo winga, e whaka alu hanga maia whala au whasainga, le a mai upongu pele, kiki ala whasalanga e whaia le whamastu. Ngo le me fuanga mea. Le nganga ngā ma koe, kāusanga e lau whionga, ma kānga luenga o Louis Sidi ma, kākum kānga luenga.
Mo kau koe kiro ka ku pale menge. I fa sa langa I mawhai e o ngawhiwhi ka akangi. E mo lo whao lama lo fio. Ya. Sa whamtalai. I fa sa oina teimi la fionga ni Sa e sau noa I le mta upu rea. Sa le lava lo fionga. Isi sau noa. Sa tuu a se I sa noa ma malu e whaalo alo tele le nei tu malo I le. Tamai tai foi minsta. Sa langa ale tu langa lea I tu la fono I e lau launga lea. Lua o. O le polenga lau fionga whamtalai ma le paia ne mota. O tu la fono lea ma longa teu ina I le. Sa pasia tu mota le nei. O le winga lana alen whafsi le sui. Pe eise si maota e ina toi tau fia le whaonga ina o tu la fono. Pasia le mota le nei. Ai ei fo into e teu unga o nisi tu la fono. E toi anga e mei fo I nei. O le polenga sui lena ina a watu fautuanga. O le tele o mea ma lape e tu mai tono le. Fisa whamsinonga. O le le whaonga ina o tu la fono. Na pasia tu mota le nei. Lona lua. Tu la fono le lua o. Na pasia le lua vai tolu. O le winga le nae, e le ise si malu si anga I tu atu. Al nei e to aile le whamasinonga. O le le whaonga ina. Le winga le nae fesili. A wei fwe lani teu unga. Ia o levan tauna mai tonu. O no le tatou sila ma tua ina fwe le whamasinonga. I lei tu o tatou I tu whaatau angai. O no le whaatinonga. Lau whianga whamwhtarai o le pōlenga le nā. O le maota le nei e pāsia I tu la fono. Lewa maua. A le tau fia ma le whaonga ina. O pōlenga na le sui peise si malu si anga. O I tu atu le maota le nei lau whianga whamwhtarai. Ya, alo manino ar sau noa ngā le fionga tamatai minsta. Te tonu a tō whapunga le ar sau noa minsta. Ya, alo manino a ya sau noa ngā. Te tulai mai sui o whala taim samtam. Sa e launga mta upura. Ia, o le asa whaatari a se mai a leile sau nuanga le whenga minsta. Ia peta I o lewa. Fesiri foia se tasi o whai pule tūranga tōnua le asa o langa. O tali manino le whionga I minsta. O loo whanga solo teu ngau. Pili e tolu no toi au mai rea. A o le mele atu ngadwari nei sui ma nei tu malo. O tula fono o umona pāsia mauta nei. O lona winga. E te tau na whanga solo ngā ruenga whamasinonga. E tusa ma tula fono o umona pāsia. A ela se taimi toi au main teunga. Toi pāsia atu na mauta nei. Ia ona toi whaifole o sesi teunga. A le mele popole iai. Wa pea ona uta ua taimi o sola. Wa uma ona whai nisi tō whinga e whao ngā e tula fono ia. A lele o whaatinoa isi tō whinga. O loa watu I lalo tula fono ia e totu. O le Baba Island nei tu malo. E leo se contempt of parliamentary matter. The contempt of parliamentary matter. O leo sta ia al whinga malo tula fono. Sa pasia mota nei. Soso natu sui. Marangang whaloa. E le ia le talanoa I le tua marmalama. E ua le talanoa I me le o ien marmalama. O le tulanga lea. Ia o te tonua. E whengo fia. Le talia le whionga tamatai minsta. O lo whanga solo. I se tula melo whionga tamatai minsta. I se tula melo whionga tamatai palmia. Lau whionga. Ia sa o manatu e la fope le whionga tamatai minsta. Ia le matau po lo whanga solo. Ai le mawhai ona o tu loa I a saunoanga a sui. E ao na whasau, a mese saunoanga muli lea. O le whapea mai o le contempt of parliament le whaonga ino tu la fono. Mo whamaunga ale mauta. E le mawhai ona whaonga ina le tu la fono. Inisi o vaenga tāua. Ona, e le mawhai, ona whaatangata ina. Ia tofi, o loo iai te tonu o le tulafono. Ai mai se ia le basenga o whamasino. Mea mua, ia te ua tātou to e o angai tua. Ana loo fia wavetali atua li tūlanga lea. E le mawhai ona whaatino. Ona I le mawhai ona whaatangataina. Le whamsinonga toi ilo mawalunga. E le o iai ni tangata anga waa.
e mawhai o na tau aveina ia tiu te o lo whaatulanga mai e le tūla whanafou. I le Malaysia, mai o le lape pito o onga leo tūla whanu ia. Mua, au mai le tūla whanu o whanua masuafa, e whaale au ngā uma tofi o whamasino. Me mua le nā. Me lona rua, le aini ai aina, po anga vaa, e whiriwhiri ai ia whamasino. Ia, tau no whape atu. O le whamasinonga, e le whai e tangata whai ngā ruenga. O le autu o ngā ruenga, e ngafa ma le vasenga o whamasino. Ia, e mese le tatou whamasinonga whanuma sa whale te le mai ai, ia whina ngalo. Le lai sao no atu ia le minista, o le tapena mai, ia teuteunga. Ina ia wha atoa, e le mawhai o na whai se si mea ai le mai ai ne. Ai mō, le ngā ruenga le whaamsinonga e aua nei toa. Ai mai se le lau tele o whaamasino, o le whaamasinonga o whanua masuafa. Ua whai ai le ai ainga, a le whaamasinonga. E mawhai o na ngā lulue whaamasino ia. I mata upu sa whaulu whale atu, i lalo le tūla whono tuai. O le awhi se lau wantasi, pe ta, o le toa. Ni toe talusanga pe 5 mo na tupu. Le na amata na whaangasolo i lalo le tūla whono fau. Mo le whaamsinonga toe ilo mawalunga. O nei le hain tangata yanga wa. Mai le ai fo ini ai e inga olo iai. E tō fia e ni whaamsino. Malo whaalaro. Te ro leo manino le tūlanga lea. Le fo manino le tali le malo i lau whionga sui mamalu. Ia, langa leo e lafo mali upu o le content of parliament. Ia leo sao no manino le. Te tai le malo, ia o lai e tūla whono. Ia leo sao no manino. So sone tō sui mamalu. Ia leo tali le malo, e se si me e se mai. Ia, le se mana tu e whaatau tāere, sau nuanga re whionga tamaitai pānia. E whamaruru atu fwoi pā whai e le o le tūlanga le e o contempt of court. Pato le manino le sau nuanga re whionga tamaitai pānia. Nā launa le mawhai o na whaatumu o vanoia, o le ai o nisi. A e le o pōse dilo, sa iei tangata. Sa iei a whamasino li taia. Lelei. E whaatumbua vanoa ia o le. O te sosoni atu sui. Ko ta whapio. O le wewa umon toi whawhainga ruenga, uma isi tangata whamasino ia sa whamarolo. O lewa. Ai se vanga nā ia presidente. Ai sea. Ia, o lewa mawatu. Ia. E le Peo tūlanga nā tau whapulukura. Ai le eisa mana toi whatau tāere. Sau noanga mātango whia re tamaitai pānia. Ia. Waftai. Ia. Tono lewa manino le tūlanga lea. E se mta pusa e langa ta. Ma le lo fionga e. Ona le o tatu o matu ia sa pasi el tu la fon. Ele sa no, ele fai tatu no ina, te le tu la fon te mine. Le tatu tala no ele ano liu. Tatu palmin ia la faina. Tatu no ele ano liu o le mta upu. Ya le o sa no le toma te minsta ya na o la to. Ia se tu la mai sui o vai mo mutas. Salo le wa malele la fionga te mai tai palemia. Po le ngana le sa vatu ai ono le. Tūlanga leo sau no i aima malele le tamaitai palemia ona e le tangata. Ai a silasila i aile o whionga whongwhtalai. O leo o mana whai whamasinonga o leo toi pei le malo, le perestene le na whamalolo. Tupela ai le a pei le perestene. Sa i aile perestene le taimile na. Le whai nā wanoa leo o tō fie e a vifoi. A leo tūlanga o le pōlenga na. Ona sa pāsia tu nei le maota le nei. Malia le sumalo o leo a. Se tula melo whionga tamatai palme. Ia. Peo mtau pua ia na amatai le si mea ai whasawari vani. O leo a tau mai e le sui le itu le matau po le plestene. Te o whamalamla mātiri. O le tofinga o le presidente, o le mena nga whamalpāmia, ma le kabineta. O le tofinga o isi uma whamsino, e nga whama le komisi e pūlea ia tangata whaingaluenga o le whamsinonga. Leo a e la ngā maile mta upūlea i le
i le Palestine o le fionga ia fule ai. Ia, te le tau whamtalaina o leo o tātia. Au le lava e whangasol. O lo whatali le malo i le atotoa mai o se li poti. A le ofisol loi sili. Ai tauno o whape atu. I lau fionga i le li i whaipuli. A e whaitau le le whaiunga le tātia. O lai whai mai le whamasino. O le se au tū. O le mata upuni nei. O le tū la fono. Sa le tatau. O na whaia se tū la fono. E le mauta le nei. E ave ese ai tofi o whamasino. Le vaenga na o tū la fono. Le sa au tū i e whamasino ngalea. I mea la ia e sa no mai ai. Ia le nai tū o le mauta. I le tā ua. Ma le tātou whaamamalu. O tū la fono e pasia atu le mauta le nei. I le mata upu lea. I le ave e sea o whaamasino. Whai mai le whaamasinonga lea. E le i tatau. I le palimeni. O na pasia se tū la fono whapea. E wā ea ai whaamasino. O na ia a fia ai. De tū langa tūto tasi. O whaamasino. Ma whau i eilau e fionga. I le nā au tū. O le whaiunga nei. O me o tupe, ma le tangata. Ia, o te whaite te fo, ia o awane i tanoina, a tonu i se taimi. O na whaamana la mātiri le, o lea matau, au te fiatali atu. I le saunoa mai, e māfua, whai mai le whaamasino, o le tulafono na whaia, e le mautale nei, e se se. Ya, o te tonu, ya, familia, halal mai lalo. Ya, o tatu te malo lo tai. Melea, fatati ese, ngaluenga alfono wa mo malo longo tai.